Jadi ada perkataan orang bijak nih. Orang bijak jar. Kusangka jar, rumah yang tak berpenghuni itu dihuni oleh hantu itu yang paling angker. Kusangka rumah kosong yang tak berpenghuni itu adalah rumah angker. Ternyata tidak. Rumah yang banyak hantunya itu bukan rumah yang angker. Rumah yang kosong itu tidak angker. Yang lebih angker dompet yang kosong. Itu lebih angker ternyata daripada rumah kosong. Kalau rumah kosong itu hantunya bisa diusir. Kalau dompet kosong, lapah baisi. Nah, makanya di akhir zaman ini panting banar kita nih baamalan. Di samping kita bagawi, kita ada bisi amalan. Nang amalan itu jadi wasilah sakira-kira kita panduitan. Itu di akhir zaman. Nyaman itu, bila baduit tuh nyaman. Pian bila handak mencek orang itu baik apa kada, tes pakai duit. Tes pakai duit. Cara paling ampuh untuk mengenali karakter manusia, pakai duit. Pakai duit. Paling ampuh itu, pian. Dan ini survei sudah membuktikan bahwa gara-gara duit orang bisa berubah. Gara-gara duit semuanya bisa dirubah. Contoh misalnya, pian ni lawas dah bakawan lawan inya misalnya. Misalnya ngaran biniannya nih anu Naila misalnya. Ada saurang nih ngarannya Nabila misalnya lah. Jadi seorang Nabila nih mun handak mencek kaya apa si Naila, bisa dites. Naila tuh pakai duit. Diapai? Entah kita rancak mentraktir inya dulu, memancing sifatnya nih. Mau si Nabila nih memancing banar, nah mentraktir lawan Naila. Kaya apa sifatnya si Naila saat ditraktir? Apakah inya nih makin ditraktir makin ngelunjak? Maksud makin ngelunjak tuh makin manja. Kena bila kemana-mana, "Yuk, traktir aku lagi yuk." Itu berarti ketahuan orang tuh kada mau rugi. Harusnya kan kalau hari ini kawan kita mentraktir kita, lah esok-esok kita dong yang balas jasa. Kan kayak itu harusnya. Amunnya hari ini kita yang mentraktir, lalu esok begantian pulang. Oh, berarti kawan kita nih baik. Artinya orang ini pandai membalas jasa. Bagus orang kaya itu. Bagus. Tapi ini kada, makin ditraktir, makin nyanyat. Mbahnya ma-WA pulang, "Makanan pulang kah kita," jar. "Nongkrong pulang kah di Cabi Merah," jar. Hah, nyanyat. Nyanyat sakalinya. Oh, berarti ini orang kada mau rugi nih. Nah, tuh bisa diuji seperti itu. Atau yang lebih lagi pian handak mauji, kalau kebetulan kawan pian itu kainanya ada tahutang lawan pian. Itu paling nyaman mengetahui karakter manusia. Han. Jadi kawan kita tuh nah, lihat eh, handak behutang mamanis banar janji. Pandir manis banar. Bilang nang manangis-nangis, paribahasa tuh jaka kawan nangis darah, nangis darah inya hadapan kita. Pas bajanji, ternyata kada tepat. Kita hadangi tanggal saitu, kadada habarnya. Dicek WA-nya, hilang profilnya. Ditelponin apa? Kada masuk lagi. Berarti kita dibloknya. Kita nang mahutangi, kita nang dibloknya. Bahabar kada, napa-napa kada, tiba-tiba hilang. Kita sudah paham karakter orang itu. Berarti ini karakter orang nang kada kawa dikawani. Ini orang kada bertanggung jawab. Bila kita melihat orang tuh tahutang, tapi mau bahabar. "Ji, ulun minta tempo lah, tanggal nang ulun janjikan ternyata kada semulus nang ulun pikirkan. Ulun semalam bajanji tanggal 15 harus bayar, ternyata anak ulun sakit mendadak. Ulun harus bayar rumah sakit, Ji. Duit itu ulun gunakan bayari rumah sakit. Kawakah ulun minta tempo sebulan ke depan hanyar bayar?" Itu bagus orang tuh berarti. Berarti inya tuh ada iktikad baik handak bayar, tapi kemampuan kadada. Sebagai orang nang mahutangi, maka ikuti aturan dari Al-Quran, fanadhiratun ila maisarah. Berikanlah tempo sampai kepada waktu yang mudah inya mencapai untuk bayar. Itu adabnya. Kaina sampai pulang tanggalnya, mun urang baik tu pasti bapadah pulang, ulun kada kawa bayar lah, bapadah tarus tu. Itu urang baik dan kadada hilang jejak. Nini kaya apa handak dipadahakan baik, imbah bahutang, nomor nang mahutangi diblok, dicarii alamat rumah kadada lagi, jar urang kamana, pindah dah jar urangnya. Apa maksud nang kaya ini? Berarti handak mamuntal kawan. Nah, ini urang kada baik nang macam itulah. Nah, tu kawa pian maitihi, Bu ai. Karakter manusia itu pian handak mencek baik atau tidak, paling gampang di urusan duit. Oh, tips supaya artinya romantis jar dua laki bini. Sakira-kira jangan bakalahian neh dua laki bini, kaitu jar sidin pantunnya tah. Amunnya binian tu lagi maraju, sebenarnya dinyanyikan lagu bisa, selain bapantun. Mun handak marayu bibinian neh, nang lagi sangit, kawa ja dilalagui. Jadi bila taparak lawan bini, banyanyi, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Itu bila di higa bini kaitu. Romantis ai. Tapi misalnya bini tatap bamamai, tatap nih dinyanyikan, tatap bininya bamamai, peluklah dari belakang. Lalu bisikkan di telinganya dengan lagu, "Insaflah wahai manusia." Insya Allah bininya kada jadi sarik, insya Allah. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun selasih. Yang jawabi salam, mudahan lakas sugih. Iwak karing cacapan asam. Nyaman banar diulah lauk makan. Ulun doakan nang paling nyaring manjawabi salam, mudahan hutangnya lunasan. Hutang karudung nih, Bang, belum lunas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal mu'minin wa ja'alana minal muslimin wa ja'alana insyaallahu minas salihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus hadir pembesar habaib di tengah-tengah kita, Al-Habib Zainal Arifin Ba'abud. Beliau ini pembesar habaib, insya Allah sekarang ini. Doakan sidin mudahan balangsing. Juga ada Habib Firman, ya, Habib. Firdaus. Astagfirullah. Ada Al Habib Firdaus, Bah Hashim, serta habaib yang lain, serta yang mulia para asatid, para guru-guru, wabil khusus sahibul majlis yang kita muliakan, yang kita hormati, nang bisa banar tadeh bapantun toh, paampihannya toh. Anu, tips supaya artinya romantis jar dua laki bini. Sakira-kira jangan bakalahian neh dua laki bini, kaitu jar sidin pantunnya tah. Amunnya binian tu lagi maraju, sebenarnya dinyanyikan lagu bisa, selain bapantun. Mun handak marayu bibinian neh, nang lagi sangit, kawa ja dilalagui. Jadi bila taparak lawan bini, banyanyi, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Itu bila di higa bini kaitu. Romantis ai. Tapi misalnya bini tatap bamamai, tatap nih dinyanyikan, tatap bininya bamamai, peluklah dari belakang. Lalu bisikkan di telinganya dengan lagu, "Insaflah wahai manusia." Insya Allah bininya kada jadi sarek, insya Allah. Ya Allah. Serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang mudah-mudahan selalu istiqomah, suka, healing terbaiknya, jar Ustadz Irsyad tadi ada di majelis ta'lim, yaitu bubuhan pian-pian sabarataan, pecinta majelis ilmu, pecinta ulama, pecinta habaib, yang mudah-mudahan semuanya kita istiqomah dalam kebaikan sampai akhir hayat. Mudah-mudahan barakat ilmu, barakat rancak bekumpul lawan orang alim, barakat rancak mancangangi muha orang-orang saleh, mudah-mudahan kita hidup bauntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kenapa? Siapa manyuruh nih ka muka nih? Bahapal banar ini. Pian tahulah, maatur tuan guru tu badusa. Ih, ulun ni, Bu ai, hari ini awak lamahan, jadi kada tapi kawa badiri. Pian karasi ulun badiri, busiah kena ulun siup, kaya apa? Guru Yanur jar pingsan di majelis Ustadz Irsyad. Nah, kada bagus lo jadinya. Nah, jadi lebih baik mencegah daripada mengobat. Dintu tah. Artinya ulun hari ini bukan napa-napa, ulun bukan berarti kada handak ngabulkan hajat pian ulun badiri, cuma ulun maukur kakuatan ulun kaitu nah. Nah, kalau bakursi bisa. Kalau bakursi, oke lah, naik ke atas kursi, kada apa-apa. Ya sudah lah. Izin, Bib, lah. Mana mindah, Bib? Ada kursi, kursi plastik wara. Ya. Nasib ja lagi baacaraan nang kaya ini. Risiko anu tadeh, panggung gratis. Kursi ini saku gratis jua nih. Ya am. Maka maipik aku tadi Ustadz Irsyad. Anu, bukan dari Kalua aja, rumah sidin parak haja aja. Camoh nih jurang nih. Apa maksud kaya itu nah? Menyambat rumah parak tuh apa maksud kaya itu nah. Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah, hari ini kita diizinkan kumpul ada di majelis ini. Insya Allah niat kita sama-sama untuk beristifadah. Arti istifadah itu sama-sama maambil faidah. Ulun maambil faidah dari apa yang ulun sampaikan, dan ulun berharap pian pun dapat faidah dari apa nang ulun sampaikan. Jadi hadir di majelis ilmu itu niatnya bukan untuk rame-rame, tapi niatnya untuk memang mencari ilmu, mencari perbekalan untuk menuju negeri akhirat. Sebab kita ni yakin barataan, kita ni hanya singgah di sini satumat. Nang ujar Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil." Jadilah ikam hidup di dunia ini nang kaya urang asing atau nang kaya urang lagi di parantauan. Urang asing tu kan pasti bulik lo. Kaya kita tulak umroh, mudahan tulak umroh barataan. Kita tulak umroh itu selama visa kita belum habis, kita itu masih kawa badiam di situ. Ya, kita jadi orang asing namanya. Ketika masa visa kita habis, berarti kita harus bulik ke negara kita asal. Kalaupun ngotot badiam di situ, bila katahuan urang, dideportasi, dikaluarakan urang pada negara urang. Karena maizin inya badiam di situ dada lagi. Sama halnya kita di dunia ini. Kada salawasan kita di sini. Kita pacang bulik, kita pacang matian. Oleh karenanya, bersegeralah basiap diri. Karena akhir zaman itu mautul fajaah cukup banyak. Mati mendadak itu di akhir zaman cukup banyak. Hari ini sehat, malam ini mati. Ada nang malam ini batandik di panggung, bajugit saraba macam. Tahu-tahu guring, bangunnya kada kawa lagi. Mati dah. Nah, maka dari itu, hadirnya kita di tempat ini ingin memberikan kebaikan kepada diri kita. Kebaikan dunia maupun kebaikan di alam akhirat. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah, ketika kita hidup ini, otomatis kita ini berinteraksi dengan sesama makhluk. Karena kita hidup di alam ini kada sorangan, ada kawan. Apalagi kita manusia nih makhluk sosial namanya. Makhluk sosial itu kada kawa hidup sorangan, pasti mahajatkan urang banyak. Apa-apa haja kita parlu urang. Lahir ditolong urang, bidan manolongi. Ada ai nang lahir kada babidan, tatap ai uma nang manolongi. Artinya lahir ditolong urang. Setelah kita lahir, makan ditolong orang. Manyusu ditolong urang, kadang mama, kadang nini, kadang abah nang maulahakan susu. Habis tu kita dilajari bajalan, bajalan diirit, dilajari bajalan, tetap memerlukan urang. Sudah kawa jua sekolah, tetap parlu urang, guru nang malajari. Lulus sekolah, jadi orang hebat, tetap perlu orang. Kada mungkin kita dipadahkan bos kalau kita kadada bisi anak buah. Kada mungkin kita dipadahkan guru kalau kita kadada bisi murid. Kada mungkin kita dipadahkan orang hebat kalau tidak ada orang yang lemah atau orang yang di bawah daripada kita. Artinya kada kawa kada, kita ni hidup perlu orang. Kita dipadahkan orang sugih lantaran ada orang miskin. Kita ini bisa mengaku sehat lantaran kita bisa melihat orang garing. Artinya saling membutuhkan. Antara kita ni saling memerlukan. Nah, di sinilah kadang-kadang ketika kita hidup bersosialisasi, kita hidup bermasyarakat, di sini kadang-kadang ada keteledoran pada diri kita. Ada suatu hal yang menyebabkan diri kita ini akhirnya bisa melanggar aturan dosa. Gara-gara kita ini sosialisasinya kada bujur, bermasyarakatnya kada bujur. Nah, oleh karenanya, ulun mengingatkan kepada diri ulun dan kepada pian-pian sabarataan, ayolah hidup ini perbaiki hablum minallah, perbaiki pula hablum minannas. Lawan Allah baik-baik. Sumbahyang lima waktu jangan tatinggal. Bila sampai waktunya bazakat, kaluarakan zakat. Mampu tulak umroh, tulak haji, lakasi tulak. Di antara niat orang handak baumroh, handak bahaji itu maulah paspor badahulu. Biar duitnya kadada, Cil ai, ulah paspor. Biar duitnya kadada. Paspor tu andak di sajadah pian. Andak di sajadah pian paspor tuh. Aku ni, Guru ai, kada mungkin tulak ka Makkah, duitnya kadada. Oke, saat ini kadada. Ulah paspor dulu. Andak paspor tu di sajadah pian. Satiap sujud pian minta, "Ya Rab, yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah." Terus pian badoa, pandangi paspor tu. Ni ya Allah, paspornya sudah ada, duitnya nang balum ada. Ulun sudah ada tekad, ada niat, artinya handak banar ulun ni ka Makkah. Ni nah buktinya, paspor ada. Kaya itu dulu, jangan mahadang duit ada hanyar maulah paspor. Ulah dahulu, ranai. Luku ada nang mangajuti. Pian tulak ja. Ah, napa tulak kadada manyatur? Aku mambawa, jar urang. Nah, kan lumayan kaya itu. Jadi kada galabakan lagi maulah paspor. Ini baya orang mambawai pas galabakan. Napa manggalabakan tu? Ngalih jadinya. Jadi ulah badahulu lah, tu saran ulun. Esok serame saku ni maulah paspor ni. Jar urang handak umroh, min kada ja, maulah banar ai ja. Kaluku-kaluku ah takajut bajalan ka Malaysia kah, bajalan ka Singapura kah, kan perlu paspor itu. Hubungan dengan Allah kita perbaiki. Lalu berikutnya kita belajar memperbaiki hubungan terhadap manusia. Karena berapa banyak, ibu-ibu sekalian, orang itu baik hubungannya dengan Allah tapi jelek hubungannya dengan manusia. Istilah kasarnya, ia tidak bisa memanusiakan manusia. Tidak bisa memanusiakan manusia. Berarti orang ini kada beadab lawan manusia. Apabila kita ingin berinteraksi dengan orang, bila kita handak memilih siapa kawan terbaik kita, siapa sahabat terbaik kita dari kalangan manusia ini, pian bisa melihatnya dengan satu cara di antaranya nih. Cara yang paling ampuh nih satu. Dikatakan oleh Sayyidina Umar Ibnul Khattab, kata beliau, "La taghurrannakum tantanatur rajuli fi salatih." Ikam jangan tatipu malihat urang nang rajin sembahyang. Cangkal manyunat, cangkal baibadat, tasbih kada pagat di tangan. Pagat dah kawa dikatik. Ma dahi sidin ni nah, anu apa ngarannya nih, dahi sidin nih hirang katutuhukan sujud. Hirang dahi sidin nih katutuhukan sujud. Ma sajadah tu kada kisah ai babakas. Bakas sidin sumbahyang nih. Artinya kan orang ni luar biasa ibadahnya. Ikam jangan tatipu dulu, jar sidin. Ikam jangan tatipu dulu. Kalau ikam handak mencek manusia itu baik apa tidak, bagaimana sifatnya, patut diulah kawan atau kada, ikam cek sebuting, jar sidin. Jangan ikam melihat sembahyangnya aja, jangan. Jangan ikam melihat junggang-junggingnya manyunat haja, mangatik tasbihnya, jangan. Tapi uji dengan satu cara. Unzuru ila halihi, unzuru, tapi telitilah, kata beliau. Pandanglah kepada keadaannya, inda dirhamihi wa dinarihi. Ketika berurusan dengannya urusan duit. Pian bila handak mencek orang itu baik apa kada, tes pakai duit. Tes pakai duit. Cara paling ampuh untuk mengenali karakter manusia, pakai duit. Pakai duit. Paling ampuh itu, pian. Dan ini survei sudah membuktikan bahwa gara-gara duit orang bisa berubah. Gara-gara duit semuanya bisa dirubah. Sifat manusia tuh bisa berubah gara-gara duit. Silahkan uji kawan-kawan pian. Contoh misalnya, pian ni lawas dah bakawan lawan inya misalnya. Misalnya ngaran biniannya nih, anu, Naila misalnya. Ada saurang nih ngarannya Nabila misalnya lah. Jadi seorang Nabila nih mun handak mencek kaya apa si Naila, bisa dites. Naila tuh pakai duit. Diapai? Entah kita rancak mentraktir inya dulu, memancing sifatnya nih. Mau si Nabila nih memancing banar, nah, mantraktir lawan Naila. Kaya apa sifatnya si Naila saat ditraktir? Apakah inya nih makin ditraktir makin ngelunjak? Maksud makin ngelunjak tuh makin manja. Kena bila kemana-mana, "Yuk, traktir aku lagi yuk." Itu berarti ketahuan, orang tuh kada mau rugi. Harusnya kan kalau hari ini kawan kita mentraktir kita, lah esok-esok kita dong yang balas jasa. Kan kayak itu harusnya. Amunnya hari ini kita yang mentraktir, lalu esok begantian pulang. Oh, berarti kawan kita nih baik. Artinya orang ini pandai membalas jasa. Bagus orang kaya itu. Bagus. Tapi ini kada, makin ditraktir, makin nyanyat. Mbahnya ma-WA pulang, "Makanan pulang kah kita," jar. "Nongkrong pulang kah di Cabi Merah," jar. Hah, nyanyat. Nyanyat sakalinya. Oh, berarti ini orang kada mau rugi nih. Nah, tuh bisa diuji seperti itu. Atau yang lebih lagi pian handak mauji, kalau kebetulan kawan pian itu kainanya ada tahutang lawan pian. Itu paling nyaman mengetahui karakter manusia. Paling nyaman banar itu. Nah, jadi bila ada tuh kawan kita tahutang, di situ pian nyaman handak melihat karakter kawan kita. Orang nang tahutang berarti inya wajib bayar. Lah, kok tiba-tiba pandir awal bejanji bayar sabulan. Bayar sabulan nih, artinya hari ini behutang, bulan depan bayar. Kalaunya bejanji mahadang 2 bulan, itu kada pacang bayar berarti. Karena bulan itu seumuran sebiji. Kadada bulan dua. Jadi bila ada orang behutang bepadah, "Kena ulun bayar bila bulan dua," jangan percaya pian, seumuran kada pacang bayarinya. Karena bulan tuh sebiji aja di langit tuh. Kecuali kancil nang kawa maulah bulan dua. Warik behutang lawan sapi. Warik behutang lawan sapi. Anu nih, makanan. Dihutangi sapi ya. Cuma jar warik, mahadang bulan dua hanyar bayar. Sampai bulan dua ditagih oleh sapi, "Bayar, Rek," jar urang. Jadi jar warik, "Napa pe ikam maka nagih ka aku? Jarku sumalam napa, aku hakun bayar bila bulan dua. Coba ikam lihati pe, bulan tu sauting ja loko di langit." "Hiih lah," jar sapi, ngaran sapi ni bubungulan jua pang. "Han," jar warik. Ya lah, warik ni bujur halus, maharat maakal. Nah, saikung ni awak wara ganal, han. Sapi maksudnya, sapi, sapi. Apa pian nih, maulu-ulu nih. Ih, cangang kah Habib katulahan nih. Bapa lalu. Ih, katulahan. Jadi jar sapi. Kasian Habib, han. Makanya sidin kasian sidin. Jadi sidin bila babini jar, mati bini jar. Jar urang, "Kenapa maka mati?" Apa? Mati lamas bini tatindih kaya apa? Ya salam. Allah. Uas aja pang malajari. Allah. Jadi ujar sapi, "Ih lah," jar, "bulan sabiji ja," jar. "Jadi wayah apa ikam bayar?" "Pokoknya," jar warik, "mahadangi bulan dua." Nah, kada tarima sapi ni, "Bunguli warik aku ni," jar. Datang warik ka wadah, anu, sapi ka wadah kancil. "Cil, Cil," jar sapi nih. "Cil, Cil," jar, "tulungi pang aku," jar. "Warik tu bahutang ampunku," jar, "mun kada bulan dua kada mau bayar." "Loh," jar kancil. Kancil ni langsung paham. "Selamanya, wahai sapi, bulan itu satu. Nggak ada dua. Bulan itu satu. Tapi bisa nggak bulan itu dua? Tunggu ya, jar kancil. Saya mikirin dulu. Akhirnya kancil mikirakan. Ha, jar kancil, aku ada ide. Akhirnya kancil dapat idenya itu di mana? Pinggir sungai. Sambil batamuas kancil ari malam, malihat di banyu ada jua bulan. Di atas langit ada bulan, di banyu ada bulan. Nah, jar kancil, dua bulan sakalinya. Pe, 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 rek, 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 sini rek, sini pe. Akhirnya datang badudua. Ikam semalam bajanji bila bulan dua bayar hutang. Eh, jar warek. Mana ada bulan tu dua? Coba lihat sini, jar. Jar anu, jar kancil. Malihati warek, hau, jar warek. Takajut nih. Itihi ka atas, ada. Itihi ka banyu, ada. Tuh, dua kan, jar. Tapi, halah, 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 jar kancil. Stop, berarti bulan dua. Bayar hutang kamu. Paksa warek bayar. Nah, untung ada kancil. Jaka tidak sapi bungulani urang baumur hidup. Untung ada kancil nang jadi hakim pian. Nah. Han. Jadi kawan kita tuh nah, lihati handak bahutang mamanis banar janji. Pandir manis banar. Bilang nang manangis-nangis paribahasa tuh, jaka kawan nangis darah, nangis darah inya hadapan kita. Pas bajanji, ternyata kada tepat. Kita hadangi tanggal saitu, kadada habarnya. Dicek WA-nya, hilang profilnya. Ditelponi napa? Kada masuk lagi. Berarti kita dibloknya. Kita nang mahutangi, kita nang dibloknya. Bahabar kada, napa-napa kada, tiba-tiba hilang. Kita sudah paham karakter orang itu. Berarti ini karakter orang nang kada kawa dikawani. Ini orang kada bertanggung jawab. Nah, paham dah pian melihat manusia tuh kaya itu aja. Bila beurusan wan duit, nya bisa beubah manusia tuh. Kita kurihing aja biasanya melihat orang tahutang tuh, kurihing aja. Bila kita melihat orang tuh tahutang tapi mau bahabar. Ji, ulun minta tempo lah, tanggal nang ulun janjikan ternyata kada semulus nang ulun pikirkan. Ulun semalam bajanji tanggal 15 harus bayar, ternyata anak ulun sakit mendadak. Ulun harus bayar rumah sakit, Ji. Duit itu ulun gunakan bayari rumah sakit. Kawakah ulun minta tempo sebulan ke depan hanyar bayar? Itu bagus orang tuh berarti. Berarti inya tuh ada etikat baik handak bayar, tapi kemampuan kadada. Sebagai orang nang mahutangi, maka ikuti aturan dari Al-Quran, fanadhiratun ila maisarah. Berikanlah tempo sampai kepada waktu yang mudah inya mencapai untuk bayar. Itu adabnya. Kaina sampai pulang tanggalnya, mun orang baik tuh pasti bapadah pulang, ulun kada kawa bayar lah. Bapadah tarus tuh. Itu orang baik dan kadada hilang jejak. Nini kaya apa handak dipadahakan baik? Imbah bahutang, nomor nang mahutangi diblok, dicarii alamat rumah kadada lagi. Jar urang ka mana? Pindah deh jar urangnya. Apa maksud nang kaya ini? Berarti handak mamuntal kawan. Nah, ini orang kada baik nang macam itulah. Atau kawa pian maitihi, Bu ai. Karakter manusia itu pian handak mencek baik atau tidak, paling gampang di urusan duit. Banyak orang tuh panyumbahyang, awaknya nih kelihatannya soleh. Tapi pas beurusan dengan duit, langsung berubah jadi toleh. Banyak orang kaya itu. Wah, orangnya junggang-jungging, sembahyang saraba macam. Sakali diiming-imingi duit, mau beubah. Nang lebih parah tuh napa? Nang lebih parah, gara-gara duit, inya mau murtad. Itu parah itu. Naudzubillah min dzalik. Awaknya panyumbahyang asalnya, tapi karena kemiskinan nang luar biasa, akhirnya datang orang-orang sebelah membawakan duit. Hakun lah ikam ja umpat agama kami ja, badiam aja ikam, gajih buta 10 juta sebulan. Bah, jarnya nang ini, rajaki nomplok nih. Akhirnya hakun bakafir demi duit. Han beubah lah, asalnya pina musti kaya soleh, sakali diiming-imingi duit, berubah jadi kafir. Itulah Nabi itu kenapa mengingatkan kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir kefakiran membuat orang jadi menuju kepada kekafiran. Gara-gara pakir akhirnya jadi kafir. Makanya mudahan nang rajin hadir majelis ni sugihan barataan. Hidup ni kada kawa kada baduit pian. Jadi ada perkataan orang bijak nih, orang bijak jar. Kusangka jar, rumah yang tak berpenghuni itu dihuni oleh hantu itu yang paling angker. Kusangka rumah kosong yang tak berpenghuni itu adalah rumah angker. Ternyata tidak. Rumah yang banyak hantunya itu bukan rumah yang angker. Rumah yang kosong itu tidak angker. Yang lebih angker dompet yang kosong. Itu lebih angker ternyata daripada rumah kosong. Kalau rumah kosong itu hantunya bisa diusir. Kalau dompet kosong, lapah baisi. Nah, makanya di akhir zaman ini panting banar kita nih baamalan. Di samping kita bagawi, kita ada bisi amalan. Nang amalan itu jadi wasilah sakira-kira kita panduitan. Itu di akhir zaman. Nyaman itu, bila baduit tuh nyaman. Akhir zaman nih lah, wabil khusus nih. Kalau kita membandingkan lawan zaman bahari, kira-kira zaman bahari itu urang kada baduit, kada tapi seberapa fitnahnya. Orang bahari. Ampun maaf, walaupun banyak jua nang terjerumus, kaya zaman Belanda. Ulun banyak arwah nini bakisah bahari, karena nini lawan kai ulun tuh pelaku sejarah. Karena kai dapat veteran bahari, nini dapat veteran jua. Pelaku sejarah. Jadi jar nini, nang mana miskin-miskin bahari di kampung itu? Jar nini bakisah nih, hakun haja jadi mata-mata Belanda. Kanapa inya sampai kaya kaitu? Inya ni kada baduit. Handak dapat duit dimapa jalannya? Basakutu lawan Belanda. Walaupun mengkhianati bangsa sendiri. Banyak jadi ini di kampung tuh, bila orang tuntungan mangatam, inya nang mahuluakan ja tuh, banyak ja bulihan banih, ambil Belanda banihnya. Kaitu bahari tuh nini bakisah. Ada nini ulun tuh alhamdulillah sugih bahari. Rumah tinggi bahari. Di bawah tuh kawa babubukahan. Rumah orang bahari kaya di Palembang tuh banyak rumah-rumah tinggi kaitu. Rumah nini bahari nang kaitu, nang didiami oleh mama ulun wahini nih. Tinggi bahari rumahnya. Dan itu bahari nang paling sugih di kampung tuh nini ulun. Nang beisi piring, piring bakambang-kambang, piring papaci, cuma nini ulun. Zaman itu tuh urang piring seng. Makan tuh piring seng. Bila ada beisi piring seng tuh hudah lumayan urang, tapi nini piring papaci. Piring papacinya bakambang ha pulang. Itu nini bahari. Jadi sugih. Orang kada kawa nukar itu, nini sudah beisi. Jadi pokoknya urang pangantinan kah, mainjamnya lawan nini ta. Ka rumah nini bahari, arwah nini tu bakisah dah. Ulun kada malihat jua rumahnya, karena ulun lahir tu sudah rumah nang direhab. Rumah nang bahari tu kadada, cuma arwah nini mangisahakan kaitu. Nini ulun meninggal tu waktu ulun sanawiyah. Ulun sanawiyah, nini meninggal. Jadi ulun banyak dapat sejarah-sejarah dari nini nang bakisah langsung. Termasuk amaliyah-amaliyah, tatamba-tatamba urang bahari tu banyak nini malajari ulun. Tatamba ni tatamba maok tuh ai jar. Maksud maok tu kapala pening imbah baranak tu nah. Binian rahatan manyusu tu bisa pening kapala salah pamakan. Tamakan tarung buririt misalnya. Tahu lo tarung buririt? Tarung pipit. Bahasa Kalua tarung buririt ngarannya. Tarung buririt, tarung pipit. Itu tuh urang-urang imbah baranak makan ja ngitu, haning kepala. Lalu biasanya datang ka rumah tuh minta banyu. Ada bacaannya nini malajari bahari. Nah, tatamba napa? Kasusuban, tatamba babisul, dilajari. Nini langsung malajari bahari. Karena ulun ni pahapalan lo urangnya. Jadi nini itu katuju malajari. Aku tuh ai jar kada maajarkan lawan nang lain, wan kau haja jar. Jadi dilajari nini bahari. Banyak ulun tuh. Tatamba napa aja ulun bisi. Nang kada tapi payu gin, nda ada nang handaknya wan sorang. Ayo ai ulun mambari banyu nih. Nah. Ya Allah. Ya Allah. Balalambat kawin laku pina kiamat. Ya Allah. Ulun kada nyinggung siapa-siapa lah. Nang mana nang tasinggung, alhamdulillah, kaya itu nah. Ya Allah. Allah, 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 Allah. Ada haja tuh anu banyu pembuka aura tuh ada haja. Sakira mau tabuka tadi. Entah lakiannya nang tabuka atau urang nang malihat tabuka handak wan saurang nintu nah. Ada haja bacaannya nintu. Cuma ya paling bagus tuh dimandii pang. Mandinya tuh mun kawa tangah malam. Malam Jumahat. Mahadang bulan 14. Mahadang bulan babuat ka dalam imbir. Dalam baskom tuh hanyar dimandiakan. Lawas pang mahadang. Setahun tuh berapa kali pang ada nang kaya itu, ya lah. Tapi itu nang handak paling ampuh, mun nang handak nang santai-santai aja bisa ai. Pabila-pabila aja kawa aja kaya itu nah. Asal cukup syaratnya aja ya kalo. Uma urang jangan disambat, moy. Oh, ya Allah, hei. Kada pakai filter lagi urang ditutup-tutupi sambil han. Kada, ulun ni kada nyinggung siapa-siapa pang kaya itu nah, munnya tasinggung inggih ai. Ya Allah, ya Allah. Mana layaunya tadi, yuk? Ha, kisah napa tadi? Amalan apa? Amal paninian tadi leh, banyak mambari amalan macam-macam jar ulun tah. Macam-macam amalan tuh. Cuma banyak bapantun amalannya urang tuha bahari tuh. Ujungnya berkat la ilaha illallah. Nah, jadi orang itu bisa berubah sifat karakternya gara-gara duit. Nang asalnya tadi tuh pinanya panyumbahyang, sakali diiming-imingi duit hakun ja bakafir. Ada nang kaya itu. Ada jua nang gara-gara duit lalu kemudian menghalalkan segala macam cara. Bisa jua toh. Urangnya dilihat pina sandu, pina santuy, pina kalem, sakalinya duit urang dikorupsi. Sakalinya urang ditipu. Ya gara-gara duit, semuanya bisa berubah gara-gara duit. Kaya bibinian nih, rawan banar lawan duit. Memang tidak semua bibinian mata duitan. Tidak. Tapi banyak yang ditemukan binian tu mata duitan. Pahamilah bahasa ulun, ulun kada menyambati binian mata duitan. Memang tidak semua bibinian mata duitan, tapi yang banyak ditemui memang mata duitan. Kalau sudah lakinya kada baduit, inya kadada sayangnya lawan laki. Harusnya kan ketika jadi bini, ketika sudah akad nikah, berarti sanggup menerima apa adanya. Sanggup menerima segala kekurangan laki maupun bini. Tapi ternyata kada. Sayang itu tergantung uang. Bila ada uang, abang disayang. Tak ada uang, abang ditendang. Berarti kan berubah sifatnya gara-gara duit. Nah, maksud ulun kita belajar hidup itu, belajar istiqomah jadi orang baik. Duit jangan sampai merubah keadaan kita. Sifat kita jadi orang baik itu tetap kita tunjukkan. Jangan sampai gara-gara duit kita berubah. Kiai mun hatinya kada bersih, ustad mun hatinya kada bersih, gara-gara duit bisa berubah loh. Bisa berubah. Bujuran. Padahal undangan misalnya sudah di tempat ini misalnya, terdahulu undangan itu. Lah tiba-tiba ada bos menelpon. Bos jengkol misalnya. Hai. Halo, jar bos jengkol, bos jengkol terbesar di dunia. Wah, kada gegempangan nih agen jengkol terbesar di dunia. Halo, jar bos. Kawakah acara di rumah kami? Jam saanu, hari anu, tanggal saanu. Ngarannya bos, amun hati ustad itu kada barasih, inya bisa bapandir dalam hati itu. Amun aku acara di sini, paling sadikit urang manyangui. Tapi mun aku acara wadah bos, kandal amplopnya. Amplopnya aja nang kandal. Kandal amplopnya. Kandal. Dalam pikirannya seperti itu. Akhirnya napa? Inya berani membelakangi nang tadahulu demi si bos itu tadi. Akhirnya kada datang. Mana jar urang gurunya? Mana jar urang gurunya? Panjang puhun gulu panitia, maka kada bahabar. Sakalinya sidinnya caramah ka wadah bos. Sakali sudah parak nang tuntung wadah bos, hanyar maangkat telepon. Di mana pian guru? Kada ingat aku nah, jar sidin. Akhirnya dusta dibawa. Nah, itu gara-gara duit berubah sifat orang itu tadi. Nah, makanya kita itu belajar supaya mata kita nih jangan hijau bila melihat duit. Tetap aja mata kita nih hirang. Jangan ada sifat yang nampak berubah gara-gara duit gitu nah. Nah, makanya karakter seseorang itu paling gampang dipinandui saat berurusan dengan duit. Ayo, silahkan pian tes kawan-kawan pian urusan duit. Tahuan tuh pian, ketahuan. Mana kawan nang tulus, mana kawan nang baik, mana kawan nang kada baik. Di duit aja, duit aja. Sama nih, sama bila handak pamilihan. Itu katahuan mana warga masyarakat itu yang memiliki hati nurani nang bujur-bujur tulus. Ketika hati nuraninya tertuju pada salah satu pasangan, tiba-tiba pasangan yang lain maunjuki duit, lah tiba-tiba langsung berubah. Asalnya mendukung nomor 7, tiba-tiba mendukung nomor 8. Hatinya berubah gara-gara duit. Makanya hati-hati itu, hati-hati. Coba hidup tuh belajar jangan itu aja nang diukur. Rajaki itu sudah diatur oleh Allah. Baapa bapalar 100, 200, 5 tahun menderita. Cek profil pemimpin pian. Siapa orang yang patut untuk memimpin? Pian bacai, oh si anu ni nang kaya ini kalakuannya. Oh si fulan ini nang kaya ini kalakuannya. Ini ja gin, ini patut nah orang ni nah. Ini baik orang ni nah. Insya Allah semuaan calon itu baik, tapi ada yang terbaik di dalam semua calon itu. Kita cek yang terbaik, kita cari yang terbaik. Insya Allah kita kada ada risiko. Nah, kaitu. Jangan nini bapandir. Jar urang nyucuk siapa kira-kira kena ikam di 27 November? Aku kada penting nyucuk siapa-siapa. Pokoknya bila duitnya sampai, itu aku cucuk. Kan kada bagus nang kaya ini nih. Ini nih ngarannya ukurannya duit aja. Nah, makanya nang kaya itu tuh mental-mental nah harus dirubah. Mental-mental nah harus dirubah. Nang calon-calon pemimpin, niatnya Anda jadi pemimpin tuh apa? Anda mau jadi pemimpin, niatnya tuh apa? Membawa maslahat atau kada? Niatnya tuh handak jadi orang baik apa kada? Kalau niat handak meraup keuntungan, jangan lewat situ. Kalau niat memimpin, bujur-bujur niat memimpin. Niat untuk membahagiakan umat manusia. Lewat di situ amal ibadah gasan akhirat kita. Kaya itu. Amun niat dari awal memimpinnya aja udah salah, naudzubillah min dzalik lah. Misal nih, misal handak mencalon jadi apa ngarannya? Jadi kepala Patin misalnya. Mencalon jadi kepala Patin. Tapi sebelum mencalon itu, si calon kepala Patin ini bebagi-bagi macam-macam, segala macam itu dan ini. Khawatir kalau niatnya kada bujur-bujur, kaina-kainanya pas sudah mencalon harau memantokakan modal. Akhirnya nang kaya bedagang jadinya, naudzubillah min dzalik, seperti itu. Niatlah yang bagus dalam memimpin. Masyarakat nang dipimpin pulang, gunakan hati nurani. Mayu-mayu sudah nang kaya itu tuh. Mental-mental yang harus dibuang jauh-jauh itulah. Jangan sampai gara-gara duit pilihan langsung berubah. Jangan sampai. Gunakan hati nurani. Ada orang manakuni ulun, "Guru, jar pian hari Rabu 27 November ni nyucuk siapa?" jar. Jadi jar ulun, ulun ni nyucuk bini ulun aja. Itu kada salah lagi ninta. Itu manyucuk bini ulun aja jar ulun. Itu pang sudah. Daripada ulun minik-minik, digoreng-goreng kena habar, pian dukung nomor ini kah nomor itu jar. Daripada ulun umpatan nang madahakan pilihan ulun, kubu sebelah sarik wan ulun, daripada kaya itu baik ulun jawab nyucuk bini, nyata sudah. Nyata netral tuh Bib lah. Netral itu, penetralisir itu. Weh, nang galau-galau gin ampih barakat nyucuk bini itu. Nah, itu. Kan? Nah, itu jadi ibu-ibu sekalian, kalau kita ingin mengetahui bagaimana sifat seseorang, kembalikan untuk mengetesnya kepada urusan duit. Bila dengan duit, gampang kita menyimpulkan ni orang seperti apa, ni orang seperti apa. Nah, itulah tausiah yang ulun sampaikan, papadah untuk kita sabarataan, dan pada intinya terakhir, mudah-mudahan kita selalu istiqomah dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu ai nang disampaikan teteh. Habiskah sudah acara? Ya, minta ridho, minta halal. Mudahan semuanya nang hadir qabul hajat, hidup beberkat, mudah-mudahan sugih, kawa naik haji sebelum mati. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.